Después de los 60, el corazón ya no grita, susurra, aprende a escuchar los avisos. Antes de que sea tarde, el corazón nunca avisa dos veces. Con esta frase comienzo muchas de mis consultas en hospital. No lo digo para generar miedo, sino porque, tras más de 15 años atendiendo a adultos mayores en España y Latinoamérica, he visto como casi todos los problemas cardíacos graves de infartos, arritmias, insuficiencia cardíaca, crisis hipertensivas empezaron con señales tan sutiles que la persona las ignoró por años. En adultos mayores, el corazón deja de gritar, empieza a susurrar. Y si no sabes interpretar esos susurros, puede que la primera señal fuerte sea demasiado tarde. Antes de continuar, te invito a darle like y suscribirte porque este contenido puede literalmente proteger tu vida o la vida de alguien que amas. Soy la Drag Laura Méndez, máster y especialista en medicina interna y cardiología preventiva en adultos mayores. Hoy quiero darte la guía más completa y profunda para entender tu corazón después de los 60 cambios cardiovasculares. Después de los 60, el envejecimiento internó. La mayoría de personas creen que envejecer significa arrugas, canas y menor energía, pero la realidad es que el envejecimiento más peligroso ocurre dentro de las arterias y el corazón. A los 60 años, las arterias se vuelven más rígidas, el endotelio, la capa interna, se inflama. Se forman placas ateromatosas silenciosas. El corazón pierde flexibilidad para llenarse. El sistema eléctrico del corazón envejece. Estos cambios alteran presión arterial, ritmo cardíaco, circulación de oxígeno, funcionamiento del cerebro, respiración, equilibrio de líquidos. El sistema cardiovascular se convierte en el sistema más vulnerable del cuerpo. Aterosclerosis, el enemigo silencioso que avanza durante décadas. La aterosclerosis es la razón por la que sube la presión, se tapan las arterias, aparecen infartos, se producen ictus, fallan los riñones, no duele, no arde, no da síntomas, hasta que casi es tarde. El proceso, el endotelio se inflama, entra colesterol LDL oxidado, se forman células espumosas, se crea una placa, se endurece y calcifica, obstruye el flujo sanguíneo. La mayoría descubre su placa cuando ya bloquea 70% de la arteria. Señales normales que en realidad son avisos cardíacos. Muchos adultos mayores creen que ciertos síntomas son normales por la edad, pero no lo son. Cansancio al caminar distancias cortas no es normal, es un signo de mala perfusión. Insuficiencia cardíaca o angina. Hinchazón de tobillos indica retención de líquidos por falla cardíaca o renal. Falta de aire al acostarse sugiere congestión pulmonar. Palpitaciones breves indican arritmias auriculares. Dolor en mandíbula, espalda o hombro izquierdo puede ser un infarto atípico. Sudor frío repentino es un signo de hipoperfusión. Mareos, confusión o visión borrosa pueden ser señales de hipoperfusión cerebral o arritmia. El infarto silencioso en mayores, el gran impostor en jóvenes. El infarto es dramático, dolor fuerte, presión en el pecho, sudoración extrema. En mayores, no en mayores de 60 a 70 años. El infarto suele ser sin dolor, con molestias leves, con cansancio extremo, con náuseas, con dolor en mandíbula, con mareos, con confusión mental. Hasta 50% de los infartos en ancianos son silenciosos. Una persona puede tener un infarto sin enterarse y días después sentirse raro. El electrocardiograma revelará la cicatriz. La hipertensión en mayores, el asesino que nunca descansa. La presión alta en mayores es distinta a la presión alta en jóvenes. Rigidez arterial, presión sistólica muy alta, tensiones como 1,65 de 7016-06517-075 son extremadamente peligrosas. Variabilidad extrema, la presión fluctúa por deshidratación, nervios, café, comida con sal, cambios de temperatura, medicamentos. Errores comunes. Al medir, los mayores suelen medir la presión después de caminar, hablando con piernas cruzadas, sin reposo previo, recién ingerido café. Esto genera falsos positivos y también falsos negativos. La conexión corazón-riñón, el síndrome cardiorrenal. El corazón y los riñones trabajan juntos. Si uno falla, el otro también. La presión alta daña los riñones dañados elevan más la presión. Esto aumenta la sobrecarga del corazón. Es un ciclo peligroso. La conexión corazón-cerebro, la niebla mental, la pérdida de memoria y los mareos en muchos mayores son cardiovasculares, no neurológicos. El cerebro necesita perfusión constante.
Si hay arritmias, la presión varía y placas en carótidas, el corazón bombea poco, el cerebro sufre. Esto ocasiona falta de concentración, lentitud mental, confusión, riesgo de ictus, apnea del sueño. El enemigo nocturno del corazón, la apnea, es extremadamente común en mayores. Cada episodio provoca caída de oxígeno, aumento de presión, activación del estrés, sobrecarga del corazón. Personas con apnea no tratada tienen 140% más riesgo de infarto. Alimentación antiinflamatoria para arterias saludables. Los alimentos no destapan arterias, pero pueden reducir la inflamación y mejorar la función endotelial. Los mejores alimentos para mayores: aceite de oliva virgen extra, salmón y sardinas, nueces, avena, JOCURSOM, cacao puro, verduras verdes, frutas rojas, LAS, bebidas que realmente ayudan a la presión y a las arterias. Basado en evidencia: 1. Cacao puro mejora la vasodilatación. 2. Hibisco reduce la presión con supervisión médica. 3. Té verde reduce inflamación. 4. Infusión de ajo más limón mejora presión en algunos casos. 5. Agua. La deshidratación es peligrosa en mayores. Plan cardioprotector de 12 semanas para mayores, un plan usado por cardiólogos en España. Semanas 1-2, evaluación médica completa. Semanas 3-6, ajuste de hábitos alimenticios y reducción de sal. Semanas 7-10, ejercicio y fortalecimiento muscular. Semanas 11-12, revisión y ajustes médicos. Plan reduce riesgo cardiovascular entre 20-35%. Errores fatales que aceleran daño cardíaco: ignorar síntomas leves, medir la presión, mal comer con demasiada sal, automedicarse, dejar de tomar medicación, vivir sedentariamente, no beber suficiente agua, no controlar glucosa. Consejos de la Dra. Laura Méndez en este video: consejos esenciales para proteger el corazón y las arterias después de los 60 años. Como especialista en salud cardiovascular, he visto a cientos de pacientes mejorar drásticamente su calidad de vida simplemente aplicando cambios consistentes y sostenibles. La medicina moderna puede ofrecer fármacos eficaces, pero el verdadero poder siempre está en el paciente, en sus hábitos, en su disciplina, en su forma de interpretar los primeros avisos del cuerpo. Por eso hoy quiero compartir contigo las recomendaciones más importantes que doy a mis propios pacientes, basadas en evidencia científica y en años de experiencia clínica con adultos mayores. Escucha tu cuerpo: ningún síntoma es normal por la edad. Después de los 60, el cuerpo cambia, sí, pero nada que limita tu respiración. Tu energía o tu estabilidad debe considerarse normal. Si presentas alguno de estos signos, busca valoración médica: cansancio desproporcionado al esfuerzo, falta de aire al acostarte, hinchazón de piernas o tobillos, palpitaciones breves pero repetidas, dolor en mandíbula, espalda o brazo izquierdo, episodios de sudor frío, mareos o confusión, presión arterial muy variable en adultos mayores. Lo que empieza como una molestia leve puede evolucionar rápidamente. La detección temprana siempre salva vidas. Controla tu presión arterial de forma correcta. El 60% de los errores diagnósticos que veo en consulta no son causados por el corazón, sino por cómo las personas se miden la presión. Reglas de oro: reposa 5 minutos antes de medir. No hables durante la medición. No cruces las piernas. Mantén el brazo a la altura del corazón o realiza 2-3 mediciones y usa el promedio. No midas la presión inmediatamente después de caminar, discutir, comer o beber café. La presión arterial es una cifra viva, influenciada por emociones, temperatura, hidratación y postura. Por eso, medirla bien es tan importante como tratarla. Hidrátate de forma estratégica. Las personas mayores pierden el mecanismo de sed y muchos toman diuréticos que aceleran la deshidratación. La deshidratación aumenta la presión, favorece arritmias, espesa la sangre, aumenta el riesgo de ictus. Mi recomendación: 1,5-2 litros de agua al día, a menos que tu médico te haya indicado un límite. Divide la ingesta en un vaso al despertar, un vaso a media mañana, un vaso antes de comer, un vaso a media tarde, pequeños sorbos en la noche. El agua es uno de los mayores protectores cardiovasculares. Prioriza el sueño como si fuera medicación. Dormir mal es uno de los mayores aceleradores de enfermedad cardíaca en mis pacientes mayores. Mejorar el sueño suele mejorar también la presión arterial, el ritmo cardíaco, la memoria, el estado de ánimo. Recomendaciones: acuéstate a la misma hora, evita pantallas 1 hora antes cena, ligero, manténla. Habitación fresca. Consulta: si sospechas apnea del sueño, dormir bien es una intervención médica en sí misma. Cuida tu alimentación con la precisión de un tratamiento. No necesitas dietas extremas.
Necesitas consistencia de alimentos que recomiendo a todos mis pacientes mayores: aceite de oliva virgen, extra avena, salmón o sardinas, verduras verdes, frutas rojas, cacao puro sin azúcar, ajo y cebollate verde o hibisco, según tolerancia. Y, sobre todo, rebaja drásticamente la sal. La sal es uno de los mayores enemigos de la salud cardíaca en España. Mover el cuerpo es obligatorio, no opcional. No hablo de gimnasios ni rutinas intensas. Hablo de actividad física terapéutica. La fórmula ideal: 30 minutos de caminata diaria, ejercicios de fuerza 2 veces por semana, estiramientos suaves, ejercicios respiratorios, moverse, mejora la elasticidad arterial, regula tensión, reduce inflamación, mejora el ánimo, añade años de vida a cada paso. Revisa tu salud cardiovascular cada 3 a 6 meses después de los 60. La revisión anual ya no es suficiente. Las condiciones cambian rápido. Solicita regularmente analítica completa, función renal, perfil lipídico, electrocardiograma, ecocardiograma según criterio médico, valoración de arritmias, control de glucosa. La prevención avanzada es la clave. No te automediques. Nunca he visto muchos casos complicados por tomar doble dosis de hipotensores porque estaba alto, abandonar medicación porque me sentía bien, mezclar remedios naturales con anticoagulantes, tomar ibuprofeno que sube presión. Las medicaciones cardíacas son seguras, pero no deben ajustarse sin supervisión médica. Reduce la inflamación crónica con hábitos, no solo con medicamentos. La inflamación arterial es lo que causa placas, hipertensión, deterioro endotelial, riesgo de infarto. Puedes reducirla con agua, ejercicios, suave, dieta mediterránea, real sueño suficiente, reducir azúcar, contacto con la luz solar, moderada respiración profunda, manejo del estrés. La inflamación es silenciosa, pero River vive con calma. El estrés mata más corazones que el colesterol. El sistema cardíaco del adulto mayor es mucho más sensible a discusiones, sobresaltos, estrés emocional, angustia, preocupación constante. El estrés dispara adrenalina, cortisol, presión arterial, inflamación. Mi consejo práctico: camina 10 minutos después de un disgusto, practica respiraciones lentas, escribe lo que te preocupa, evita noticias negativas, busca compañía y conversación. El corazón necesita serenidad para funcionar bien. Tu corazón ha trabajado por ti durante más de 60 años. Ha bombeado millones de litros de sangre sin pedir descanso. Ahora te toca a ti cuidarlo con respeto, conciencia y responsabilidad. Cada pequeño hábito, cada decisión diaria, cada minuto de tranquilidad, todo suma. Todo protachai, todo importa. Y recuerda, la mayor parte de las enfermedades cardíacas son prevenibles. Nunca es tarde para empezar a mejorar tu salud. Si esta guía te ha sido útil, dale like y suscríbete. Mi misión es acompañarte con claridad científica y humanidad, para que vivas más y mejor.